Oke, ikalan sanandot lumisda lepi remutan nila. Ay, kemundo bandaraya dia ti hoy. Pokok tu nilo lain dat keke aramin susuabot dusun ministry. Ino pa diteno nga ay nokorikot tokodit ikomoyan kud iti na po katong kiadon te ko iti miagal ko iti kapatayon dat timpubay no. Nga popokito da ino pa boros sa kinarahingan dat nanti kamu mati ka nga pentopot. No kobuk it kumandatid isa o bukti da timpu da bay no. Om iri no katumbayaan ko diteno dat ay nalairogon nalairogon dat saira dot kawaya nembulayan dati iti kotong kiadon iti kapatayon pinapotopot iso o bukti da pinakita kinorohingan dat otop monopot kapya kinorohingan dat saira na pod nakaduso sinuma patulun di boras kinorohingan nga kasunsudan na padati nga patay. Kapatayon mo ti katutukan to katitang pinayngay. Jadi ogumo na ti manimanon dati gusawon dati nga sorohon na dati dat katutukan to kano matitid ti pamagunan nga umpom tatap na ilo na komanda kapatayon. Jadi tuhot to padati nakuroh tu harohilo komanda kapatayon. Om iya din nagyahit iya din ralandet nawayaan iti tulun sayra da nakaduso. Ilo naralan aiso na suway. Harodi okohos. Orongo po ka. O gumutunian dah iti boy pensamokot ay kulam mo ho di kulam kumbahan pomon ni kadawlam ilan harangay mongir karangahan. Sang uni-uni ngayot. Mulahi lula. It bambayangan. Oke. Nga orang awi bagi haro mosos kah segar pod haro manto ko po simbanay kagulat setting di siya. Oke. Jadi ina po di tuhot dati nga nunuh magyadi tomo dan nilat kainggoritan. Nukuroh tu ay awayaan datid ikoposyon. Nga ina po bobos sa agat purimanan dati nga iti net harot tumongkiad karuhang no, tanganak no, kaum pinayan no. Iri ni bobos at agat om ngon dati pinsamo ko ilo kamunda ko inggoritan. Nga akon ko inggoritan tepot ko piyo mimanggot nakatanto naman tadiri ay apor luno datid orotian. Okay. Haro piro-piro hot oroy tando hiti dot nokuro tu iti napok inggoritan dat ay awayaan datid hiti pumugunan nga haro. Kainggoritan kaudipanan kainggoritan po nga penderitaan bagi kaudipanan kasukaran ka kasukaran mano pod iya dilah jadi haradi let piro-piro hot imbulayan dati dat nakuro nang kutit kainggoritan kaudipanan tu miagalidit mayong tayong maya manutanud ti ko dati demonikid ina pa hikapagulo na retanda hiti nga ay nakuroh tu polog hingan nila kainggoritan ilat katangkaboh dati iti kasusahan dati dok awayaan dati isuan do koposyon hari nang kudi dengan opusaw dati tu mantoko pawaya o demi agalilo nga noray tandat moy do iyati na po nga otis toko kopyo okay? Pengkurga ko mo nila tilo.
tongom sekira monsu nga momoguna sabun. Tumila to kag gyamon sud momoguna sabun. Ya diharap na masalah lat YouTube nga harap po orang oy kasari dilo lah. Jadi ilo na po kamoyon dat mengimpulang dati. Mengilana dati. Nga iso na po pangilana nga ilo na kainggoritan. Paingkuro magadid. Ay memerisi dati, mengimpulang dati isuang dat ay kerohanian ilo kainggoritan. Iso na po dohod sekirad imuhang ko sa sangulon ki. Nga haro pagi kasar isay dako o basot menguji de pasangan ki. Saya mau tahu dulu betul-betul dia ini cinta saya kah tidak kah. Haro apa itu di tes pawo. Tes pawo. Haro nanday tindakan-tindakan di sumandak te ka tanak tuago dako mengilot otopot nangku kopiad sinta ko siya ka amo. Nga milon na padam sintan mo ano datagalilot tis-tison bo. Dumuhang pagigyan do. Nga paingkuroh tokod monis tes pawo hedit pasangan datin monopot kapesiad opus dia kamu. Umpaing ka, takon itagwangan kinarahingan ka daw. Ilo na pot, korikatan nilot, kamuyan to kainggoritan, kasusan, iti tongo kaihadan nga, iso ot, pengilaan dati dat hari na kun iati na pa nga otopot kapiyod. Ogirot kumakinarahingan kamu. Monopot to kumakinarahingan kamu. Intay pagindad iso ang pikaruhangan nga iya di na kapitawayaan ki. Sakira paburasan tokod opus muhang manansawo nga kawaya nandudlot kainggoritan tay ko pigampi pagumbalan pikaruhangan nga kita nandam hinggo na hit. Hinggo na kapiya hilisih no kumadis yo. Nah, hondia hoy. Jadi iati kinarahingan nga api atau modon mutut-putut ki kaya kanto oson nangot piramutan dat 4G higa kakoritan nilem kulum na kurlat uyelo. Sera na pundoh dat ay ngondati poin somoko kumah dat bor sa kinarahingan api atau modon mia galiti piramutan to ko oy. Mutut-putut tila piramutan nga hit lurid mintong to kono po. Kadi panguusa. Orohiyan na po mintong ki. Yudi dari bo. Jadi miampay na po kinarahingan nga paingkuroh piat away anda ko inggoritan te ko ikapuriman to kod. Ay. Paingkuroh jadi ko piat kinarahingan harang ngait boros datid yadi nga irih nagidahit popoti lembus datid ogirot makinarahingan. Okay. Popoilo kunod ano ko piyo orongaw giit ano ko piyo milo. Ano pa ko piyo milo hom pagihuman pada tiralan. Jadi noratian na dati dahiti dat ay mengintalang dati popopulang dati omnogi melayakkan kita. Alayak. Iso iri bo, nyagal ko ay nga ako kay lampay kuro da kuralan mo gihum lah. Nga haro hitiot pasang banyak. Pasang banyak pilion nagindom hinggo na kopiyahit layak ka. Yadi kabo. Jadi saya na pa kawaya to kalau kainggoritan kau dipanan nga secara pribadi isay di tao di ponoy. Audipon ni tapurimanan to ko nga inapay kantakan ni dihom mangigit dati dat ikapulangon da karohanian dati miloh nagi momonsay iyati na po nga
memang alayakna siya ka. Alayakna siya ay katarimo ilat usaha-usaha daw ka. Iti na pakanggaritan, kagaton, pagumbalan, miagali di harapisapan, tay ko nuno na pahit ujian-ujian na away andati, nga kakitanan na po nga iso oralan da kinorahingan, dot mengimpulang dati, mamalana dati, memorisi dati, gisombo yati na po nga itulun lagi ko kita nga, ay, memang patut tayo siya asalamat ka. Tulun lagi ko kita nga, ihati lagi ko kita nga, ay, ampay-ampay lah. Masuk surga sa kirod miya galid di. Suway ko, ihati na po nga, dimurnikan, ay talangan to ko kopyo, dot pointopot kamu. Nga, o kito nagid layak ko amo. Harap pakaguti ko mo yun dot ay ihati na po nga lebih yakin akan firman Tuhan. Lebih yakin. Moy lebih katumbayaan to ko lo boros-boros sa kinorahingan. Ino pa di pira-pira sadap di nakatalib nga noroy tandati dot miagal ko hilod kerajaan surga. Onuan tokod kuasa dot menghakimi, bahkan mengintang edit buku catatan surga. Om sayra na po kokito tokod di nga magakun tokod adil ako piya kinorohingan ka. Paingka nagid hiti pamagunan dat timpo bay no nga milo dati komondo ilo na po pagumbalan ilo ujian ilo kainggoritan kaihadan patay ka pengkuro nga moidad iati na po nga okon nagidadat atumbayaan to kalaboras kinorohingan. Ohoy ka haradan dit ohoy atopot nohoy ka. Iridabo. Miagal ko iti kapatayon contohnya. Naboras na kinarahingan dat mo ikaw na pumati pagano hilatua manda ko akano mo ikaw pia insomok mo igit nga kada na to apatay ko mati ka. Timpu do bayno. Iti dondo iati. O kito di dati ilo katapatan na boras kinarahingan no matay di titulun topot di ko pio. Okay? Mungkin dat antakan na po dim ato kayo tumbayaan tu ay sa bukti nga timpu do bayno itagwangan do mato dati mungkin koruhang ko tanganak kompinayan no kito dati ilot bukti do ilon no poboros kinorengan nga poin topot. Jadi nakurah tu pologosan do kinorahingan dat harahot koinggoritan kagaton kosindualan da awayan dati moy do iati no po nga otumbayaan karati kompom tokod otopot kapila boras kinorahingan ka. Irin nagidandad iati no po nga akon nagidandad ogirat tu monopot ti pumakopio ka. Osaro ko gadi ikumaya bo. Borosan no pod nakumbala ko nakatanud dot isoot kumaya na bo di tahun 2001. Binayaran na pati numano didi nga 460. 460. Kumbali mati. Jadi ino pa di hiralani dit business di nga membayar kanu pod 460. Pembayaran pertama kanu kod 100. 100. Pembayaran kedua kanu kod 200. Pembayaran ketalu 300. Pembayaran keempat 400.
Pembayaran kelima 400 tiap bulan kan. Wah, tok monopotu monopotu kepiolo kah? Om mantad ke hari ginawa muhot temu nepot kamu, nu di kay leled apa umbalan gi. Ayah, rundi nga kuit tambalut, ay sok mo tidi tusin ko ti pintangan lagi tulan. Nga, buli ka kad tulungan ako dia membayar saparulah kangko. Mikuo himam mengilod ayakin ni siya, kaamu hindi pa intutunan siya doho. Ay, tiada masalah itu. 1 minggu, entay pergi nga hodi ho kunol no. Sanga daw no pam hodi anu ko kasi nga 4,000. Ina pa boros siya, tiada masalah kan pa nga papakitan ayakin ni siya. Wah, tanud. Paingkukuroh dat ay ina pa hit paintutunan ni dinga haro ho katumbayaan dati, haro keyakinan dati, paingkuroh. Pasti ina pa ikamondat first payment nga tumboyon ni siya. Jadi kotori mo hatus. Kanu hatus ay oruhay mo tiga eno ka sa minggu hatus. Nu kadi ti tamaha ki. Oy kasih tambah lah. Kasih tambah lah. Tak patambaw hatus. Kanu 200 patambawo kago. Minggu katalu kololob. Minggu katalu nga aiso na di. Jadi iso na paralandet popok kito. Approve yun irin po nga haroda nga ini pembayaran pertama mo iati na po nga atumbayaan. Kadaud isuanggot boros sa kinorohingan. Iso na po kapagalan dati, contod anuan dati nga iti kapatayon. Nanti kamu mati ka kinorohingan, timpu dadendo poin topot. Kita yakin. Atumbayaan to kono kopio. Oy lan gue ditid nakombal nga ito koti. Ilo pasalut. Ilo bo. Sanong dagya tujuan dat iginawo bagi. Tokoy kanun pada tim aya ay waguhan nadalagi reja dat. Nga hirin di gimandod ay kawaya takon dit pagumbalan dahiri harapan deritaan dahiri bo away anto ko. Ay. Gumo na dagya iman-imanon ito. Kada boros sa jutawan, ribuan po nga bulilah. Pati lambos. Iti na po kamandat test pawo, ujian nga rumikot kumati tulun-tulun ti pamagunan. Antakan na pandadi nga ina pa kaputusan nga pasti doon nuan diolo. Anuan dati. Ina pa tulun-tulun na tumbayaan na boros sa kinarhingan sudah diyakinkan. Miyampay di boros sa kinarhingan na nakasunod na ilaan diolo nga ina pandit barisan tinimungan to kadi nga ini kamoyan dat tatap ni lolo ka. Haradahi ginawot ko kita no patulun datid ay sayra da iati no patinga lulus ujian hirin na mimbulay kakitanan datang ulunot ay tatap ni lolo ka. Nakumbakod insan no kapiola. Takan pa di nga paparisaan semester akhir. Mechanical engineering. Hari Sabat. Ako minoy. Nga ay masanong ginawa. Amu na aramay ginawa gara-gara amin na dit papariksa nga ay maminoy. Hingga di pilihan no. Ako moy nga sanang ginawa no. Moy ko nga ay ilanong sanang ginawa. Minamili ako aminoy.
Saira dot nakaisin mambayang, hilay gereja likasot sambayangan antakan di tahun 2000. Uli na di, tiyanan na po nga hilad pinampang antakan di. O ngay sakadit nakatalib pagadi di bandaraya tu ay suway ganday baset sakay na muli bo. Karuba ako ditambalut. Oh iya, hi Kristian nga suway denominasi. Ay, isisagya kalasin di ba? Oh, susah nih soalan di tehnu oy kasyo. Iho nga minanong ko susah, oh susah no soalan bay no hoy kangko kadaw. Man sampanaw-panaw dehe talutulun. Si gando kasyo. Ay, miagalit ako no kok kita dia tinu oy kasyo. Iho nga undorong ako minundorong dehe mamanaw. Ay ako kita dahiri ako dahuri kangko. Ay ako hinubo. Memang ako hino ditinu o sorow kuno gidid ako hino kasyo. Magisusuay pohot respondot ang tambalut. Harono higiling kapalat yelo. O basugan ko o buduhan ko pengkure si giling kapala nga. Tinupo tambalut itim kasyom. Giling kepala sambil harit kadibo kasiat yelo tayaan no kuno miagal dia oy ka isiyan no pa kadaw nga suway na tayaan no gisiyo yaw no di katayaan no kangko dot kanu kod manggitin do katumbayaan no miagalin do kasyo kamayin na po nga kuli karena minamili ako giadat hari sabat antakan idi aku di mina di poporisan irihi katayaan di siyo. Puji Tuhan tuh hari bodi saritakin na limpupusan di bawah. Jadi yati na pada ditinga saira na pod kawaya tokod dikantakan umiagalidi moidad itinopod tinimungan toko barisan toko sebagai pananud de kinorangyan nga no katulun doko kito. Oy, ampay. Iyolo na ko pe tulun dat anga taat ka. Megal dadihit iginawod tulun doko kito wo. Barisan tay ko tinimungan dati sebagai pananud de kinorahingan. Nga no kadibay no gi. Sama saja ba. Lebih kurang to kay ti kagumuan. Mila boroson dat ano kita ko pipisuayan to ko kumadilo bo. Piguli-guli dati iti pangangakan lebih kurang to kay panginginom lebih kurangi tulandat lebih kurang to kay diolo. Hingga di pisuayan dat kita tulun dat iolo nak pay barisan dat ay tulun piang nga tatap salamat ka. Haradahit tiad di wagi nga ilo nagi cabaran kumadati led timpubay no. Tu iti kantakan pamagunan mumbal na did mumunsay datid atalup po itaguangan da kinorahingan. Ipagyambalutan nga atalup takay itaguangan kinorahingan. Isuang ka keluarga nga tumalup keluarga sendiri takapiat sampipi Adventist nga tumalup nati ay kay sisan dati kumakinorahingan. Lebih pun isuang did isa kampung, isuang ka masyarakat iti na po hubungan to kumakinorahingan nga natulun o kito om haro. Ay, iya di mari. Ino po di lahid la mandati pagalo. Ino po di lahid. Miagal ko hari Sabat, rumikot hari Jumaat. Miagal hilok kampung dahay di lahid. Mantad ko milo na borosan dat anga tatap na ribo. Harhi main takro. Main raga ka, main takro. Hari Jumaat tutup galanggang. Nah, jadi rumikot te mantad da kampung Sampaping.
Ay aiso di mamain da baino, nukuro tu aiso hari Jumaat. Tutup galanggang hari Jumaat. Baino paingkuro. Jangan bilang hari Jumat, hari Sabat nga mamain. Okay? Nu di pisuayan takal da tulun da suay. Hinodoko nga iya dihiri. Hari Jumaat, ino pa'y digulo pom, tutup galanggang. Okay? Baino, jangan bilang hari Jumat. Hari Sabat po nga mamain takoy. Moy nandoro juki mo si tarit ikin sikul-sikul. Sedangkan dadahay pun sarang nga jogging ba hari Sabat kakago di mo si tar nga paing kurot ako nakago gi. Iya diri. Hari Sabat ino pa'y digulo pohom. Hari Sabat harongait buka Sabat kebaktian isuang keluarga. Baino nunu haro. Karaoke. Sigo kay mangkun karaoke nga hari Jumaat ki. Ini gidi dan iman sawan sawang. Jadi intangan pa dati nunu pa di pisuayan dati. Nunu po hipopokitad iati no po nga barisan pananud tinimungan da kinorohingan dat gisam tulun nga it angguk kepalad. Anga tatap ni looy ka. Jadi may to kada kago ki. Umbalay to kago. Dot ilongay tantingan. Hari gado ko mangimbulay ako tanting-anting mo gi. Ato poti-moti oy gi. Idi laid tokoy enti. Miya galit enti toko ngay pasalit itit perhiasan ang anting-anting ngay. Baino paingkuro. Hari Sabat pod ay sa itsagin sokot-sokot ki. O ngayon di PE gambar di hari Isnin. Ulam paingkuro kopiar itu apa terasuk ini wo. Nga iso no dentong kusaid pisusunuan. Tongon du apat. Korikot tadi ditalu rasuk. Korikot ditalu rasuk nga kok kita ko di ngaharo di paintay do itolingos. Itolingos yo. Kang ko di mamakai ko di anting-anting ka baino kang ko. Kasi ipanangkoy di tihino ilod di haro kasi nolihuan. Nolihuan dat amo maguno. Nga kaubasan no matitit iti gambar kumawin lagi. Harohot iti perhiasan ngay. Kada bursod iati ipiyahit ang mositar nga intani gambar kawin nga haro. Nga kang ko siyom kada na di pamakai kang ko. Subuh dit kongonduan kompinan kongonduan paingkuro na madirid haro dihot sangin sait italingak hino na suang studio no bo. No mamakai dilo garaja irini kago mo nginsok ko kago doon. Nga otopoti-moti gi ikomondot so no pisuayan to kita kopyo bo. Harapon pondod isuang ginawa lah. Nga nunu mo tigay isaliwan idi iri na ginawa no di. Tapot kopyo. Mamaguno ko pagidi nga kani ko ako na puriman nga iri ni ginawa no. Iri ni ginawa no di ba? Mangakan ko pagimadi nga akon ko sandiri itilongon dat sumandiri mo'y pamurut. Iri ni ginawa no imoy pangakan iginawa no. Pakatu jadi hot awayaan kan. Bah kumat hingga to kono didi anaru di kepyo. Suai kairi nga
kedua kali pupusan. Nakuroh nang kutu iti nopo antakan nopo magunan nga pologosan da kinorohingan dat tumalib ba ikoposyen dati. Moy dah dat moy manuh da kinorohingan dat iti nopo gereja daw nga kanu dot kogiratan di aralom. Lobi kagayo kanud mangigit isuanggat kemenangan dari pempuli pemagunan. Moniki dati nga harohi kenggoritan dati tisom-tiso. Harohot kau dipananda awayaan dati. Nga isuanggat tinimungan da gereja. Itih na pada kau dipanan kenggoritan teko nununupohi kasindualan nga manuh da kinorohingan. Dot irinay kanud papisampuruh dati isuanggat isoot tinimungan. Kenggoritan dat isosongulun haro no poralan dati dat ay tumaguang nga ikorohian da kinorohingan isuang ke gereja kadaw nga haro dati pagiuhupan dati. Hari asusa sanggaraja takono kapuriman da asusa. Haro inggorit sanggaraja takono kapuriman dat isuang ka inggoritan. Pingka nagid isuang ka kataadan nga sanggaraja takoid otood. Puji Tuhan. Ilo na dahot ay korohian da kinorohingan. Iti gereja dati nga haro panguhupan, haro ralandet, mangigit, mangahak, magiuhup, isuanggat, awaya pelo kumundo ko di panan. Pasti da iti nahot, o kita dati timpubay no. Haro lawatan-lawatan nga iti gereja dati nga terlibat. Haro tumungkiad, gereja dati nga haro panguhupan, umadi tumungkiad. Monotos takonod harahot usaha-usaha di miloh memonsoy inapahit jemaat dati nga patilah busnaylad kapurimandat megalit akon katulun da suway isuanggat isisa tinimungan da gereja. Isiyo na po kinorahingan nga papapulang ga gereja daw miagal ned menyucikan kaabah di timpunan di nakatalib. Insanan na po nga awayaan dahiri gereja sebagai isoot pagumbalan, isoot ujian, moid ina pohit pananud di siya nga kanuhdot kagiratan. Irin na dahil mangigit dialo rumikote isuanggat kemenangan kayo salipot paimpuli di tipu magunan. Kalau bupusan, nakuroh nang kutu kawaya to ketika mendet kenggoritan. Nga isoot tes power. Rupanya ilo na po kenggoritan ilo nga tes power kinorohingan. Dot hari nang kud iati na po tinga otopot kopio dot kanuh dot popoin sawat. Mangigit popoin talang iti bora sa kinorohingan. Iso na po kakuaan dat nakuroh tu haro iti hari sabat. Nakuroh tu iti na po kaundarangan toko nga iti igitan tadaw igitan dati nga poin susuay lodong kagumuan. At tumbayan ko do ni ko manginggori ta kinorohingan dati nga papakitoh na kopiyod iati na po nga poin susuay lo kagumuan. Okay? Kinorohingan minanahak kitit tadaw sabat ta iso o tanda ipili tanda isiyo kinorohingan nagi iti tulun-tulun daw moid popokito dat iti napatulun nga satya kumakinorohingan. Paingkuroh taka kailoh dat ina pa isa sangulun di nga manapot dia.
ina pahipanuhuan nu nga tanudan di siya. Okay? Kinarahingan ka daw nga paingkukurah dat papakitad iyati na po nga manupot ako makinarahingan ina pahiboras di siya nga tanudan dati. Iri na isa papakitad iyati na po nga manupot ka amo. Tuhan nampak hati ba ka? Makita ikaw kinarahingan na ginawa no di nga harin ako di ina po tindakan no nga miagalid di ginawa no ko amo. Okay? Jadi miagal po ko ilatulandat hari Sabat. Hari Sabat, hari ke-7. Ginawa dati. Inilanto ko. Kaundarangan. Kaundarangan kano po om ato ko na di kumaraja. Mundorong kano po ay sontabidit ay buru-buruan dati nga undarangan tak po di damot ka. Irisuang ginawa dati. Tapoti dat irisuang ginawa dati. Nga karuba na di pagumbalan. Okay? Pagumbalan dat tuntutan hidup. Mongoy di tinan dati. No kadi ginawa dati. Aratian kinarahingan iti ka. Nga nakarati ta kanumadi dong kinarahingan. Nakarati ta kanumadi dong kinarahingan nga haradi ginawa dati aratian kinarahingan iti ka. Pengkuro magyadi dia di. Karati na kinarahingan dati ti. Conform karati isyo. Sekira pemiagal ko tadaw. Okay? Sa minggu turut tadaw. Mantad ko karati o kinarahingan dati da tamaha to ko tadaw. Sanga daw no anuan disyo. Turut tadaw digi. Sebab karati o kinarahingan dati turut tadaw. Sanga daw no anuan disyo onom tadaw dati. Sebab karati o kinarahingan dati. Ano pa siya karati hodi disyo onom tadaw dati na pa nga sanga daw no. Nga mantad ko karati o kinarahingan dati sanga daw na di anuan disyo hari Sabat. Hodi la dati onom tadaw. Puji Tuhan. Nga ilo pia hodi nga hombian to koy isaidit karati iyati ka kinarahingan. Karati to mo da kinarahingan dati onom tadaw takon disyo. Sanga daw no po doho kasyo. Ano da adil loman ko piyo bag. Ngon to ko kago papanahon to ko no pakago it poinsidon to ko nakago miagal ko por 10-an. Karati kinarahingan dati. Mantad ko hopod iso no anuan disyo pingkur gaditil. Iso no anuan disyo gi mantad do hopod iso no. Ilo no hot ay bukti da karati o kinarahingan dati. Nga oy on to kono pakadaw gi. Kando dati karati kinarahingan bo. Lobi ko karati isyo nga ihati nagiit. Manu to ko pod it pengkura madir itu digi. Lobi ko nakarati na kinarahingan dati nga manu to ko pod it. Kalau bi pada kairit oratian na kinarahingan kumadati. Yolo no pohit o kito kopid ay pengkuro gadi lolo. Melayu kupom karati to kono. Mereka yang sesudah terang mengenai hukum Allah itu sampai pada mereka. Sekiranya pod ihati hinggod inopohi boros sa kinarahingan ibinabang firman Tuhan nga natarimoh na dati nga patilombus to kasumap patilombus to katumano di didang pamagunan mantad ko tumano di boros sa kinarahingan nga di aramay kapiyak sandatan nila
Iyati na po nga pointo guang toko popo kita isuot pengintangan tanda dat iyati na po nga monorimo toko tanda binatang. Sekira na po no koilo toko no right iti kebenaran Tuhan, firman Tuhan, sahapon dati manto ko nag-iigi tayo korohian dat pemagunan, korohian dat tulun sa pitulun, nga popo kita dat iyati na pod hiringa haro risiko dati. Haro ko barang kalian kemungkinan kanto iyati na po nga kotori mo da tanda binatang. Nga atau poti mo tigari. O basana no na pari nga miagalidit ay sa na pisuayan. Ay so nando komoyan dat kono kapuri mandat sala ka amo dat sairad o basanan. Iya di no mari. Okay. Jadi tampinay ngai hila na padilam na kita dadati dat iti na pot kantakan na pemagunan dat timpubay no. Nga nakura tu tamodon sakira na pod ang tatap tokom yadit ay so na lobo. Ngamantad ko asaro tokod mimpalid-palid ilo na di kakuada ilo na pot kainggaritan nga haro kasarid away andati. Nailandi dati di kasuabon na bay no do iso na pada tamodon ilot nunu na pay tumalib ba kainggaritan kagaton dat kapurimanan dati nga may dad popoin samok dati kumakinorahingan kosoro tokod isay kinorahingan approve tokod otopot ti laboros kinorahingan conform toko dat otopot tapi na lambus da kinorahingan may laboros-boros daw ikalan sanan dat iyati na po nga kano toko dadat mangigit miyampait og girot ti laboros kinorahingan o gumu o kagaton dati o gumu o kolomokon dati nga nimbulayan lagi dite no dat iso no poralan dati dat poti lembus to kadah dat ogirot nga iti pisampuruan dati isuanggot kaisi ta boros-boros kinorahingan. Kada no dad harapi babakan dati tu iri no pom iso kaguralan dati magiso isuang boros-boros kinorahingan. Jadi ay say milod pasunduran dati suai ke iyati net iyati I will go to kono soran diri-diri to kono masing-masing to kono tid I will go. Hari kagatan dati mila to kay magisunod-sunod. Gano dat pangigiton ko piyad minsamok gumirat to ka kumakinorahingan nga soray siso to kono. Iyati. Wah, mantadidim kanaw mi siso to kon isuang samayang. Kinorahingan isuang kerajaan sorga kung sikaw do kasuaban na bay no insan po dot naguli kagudahay da iti na pakainggaritan na pamagunan nga may dad popoin samok o pagirot dahay kumadia ikalan sanan dat ino pohit pagumbalan na away andahay nga okon ko popoin sadu dahay kumadia nga miagalon na boros di Raja Daud ilo na po kainggaritan nilo nga milondom momonsoid iti na padatulun nga o girot osomok kasari kumakinorahingan. O gumu nahi kalau mo kandahay Tuhan, korohian dahay di asarud akapientok dat boros-boros nu nga ilo na dahit apatut dahay do pondaron may nahay uhupay gisombuat opusus dahay ti kaposian dahay damin samok gumirat kumadia. Kung sikaw nagito ahakon na had iswang pagindalanon kaposian datado do bay no hingga no porikoton buruan dahay nga kanu dahay pindalan mientok dit korohyan no. Tinasamayang dahay isuang ran Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung sikaw da kinapagyampayan dati halipiad o gumu tamo dat cabaran. O gumu na cabaran dat pagyampayan to ko nga palagosan no polo tumali bikasarid isuangat kay sisan dati. Hari timput-timput iya diri mo. Okay. Bah hinakaw po kapirba to ko dat kasuabon da suab